Күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, Тэтим саха радиотын истээччилэрэ бу куоргатыгар үтүө киэһэннэн Саха радиота саҥарбыта 95 сылынан истиҥ эҕэрдэбитин эһиэхэ ыытарбытын көҥүллээҥ. Дьэ уонна бырааһынньыктааҕы эпиирбитин биһиги саҕалыыбыт. Бука барыгытыгар үтүөкэннээх киэһэни уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ. Саха радиота саҥарбыта 95 сыл. Кыс хаара, сааскы халаан уута, сайыҥҥы өҥүрүк куйааһа, күһүҥҥү килбик ардаҕа олох үгүс өрүтүн суурайан ааста. Арай историяны туох да суруйан ааһар кыаҕа суох. 95 сыл устата олох кэм сайдыытын кэрэһэтэ буолбут Саха сирин радиота бу бүгүҥҥү күнү өрүүтүн долгуйа күүтэр, көрсөр. Үгүс сыллар тухары араадьыйа балысханнык сайдар олох хаамыытын, төрүт ситимин, историятын тутан кэллэ. Истээччигэ уонна саамай сүрүнэ диэн кини чугас доҕоро буолар. Духовнай баайы, история, литература, култуура эйгэтин, сахалыы эйгэни тарҕатар сахалыы тыллаах араадьыйа саамай сүрүн тирэнэр тирэҕэ буолар. Биллэн турар, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги ытыктабыллаах истээччилэрбит эһиги сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Саха радиотын сайдыыта салайааччыларыттан улахан тутулуктаах. 95 сыл устата араас кэмҥэ ситимин быспакка Саха сирин бастыҥ салайааччылара үлэлээн тус кылааттарын Саха радиотын историятыгар киллэрэн кэлбиттэрэ. Кинилэри бүгүн үтүө тылынан ахтан астахха табыллар. Ол курдук Феодосий Семенович Донской, Николай Павлович Егоров, Секлетия Алексеевна Курчатова, Валерий Васильевич Качаев, Дмитрий Ильич Пухов, Семен Афанасьевич Протодьяконов, Афанасий Иванович Ноев, Харлампий Назарович Дьяконов, Руслан Васильевич Васильев, Иван Михайлович Андросов, Нина Прокопьевна Харитонова, Онон күн бүгүн биһиги Олег Олегович Марков итиэннэ радио дирекциятын салайааччыта Николай Гаврилович Бестинов салалтатынан Тэтим Саха радиота тэтимнээхтик, айымньылаахтык, иннин диэки эрэллээхтик хардыылыыр. Онон өссө төгүл бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар эҕэрдэ буоллун! Дьэ уонна бу түһүмэхпитигэр биһиги араас сылларга араадьыйа, сахалыы тыллаах саха телевидениетын, саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньатын салайан кэлбит салайааччылары кытары кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги биэрибит бастакы түһүмэҕэр ыалдьыттыыр Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатын 1998 сылтан 2002 сылга диэри президенэ итиэннэ кини билигин Саха Республикатын култуура уонна духовнай сайдыыга министрэ Афанасий Иванович Ноев кинини кытта кэпсэтиэҕиҥ. Дьэрэ Афанасий Иванович үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн Ньургуйаана Роман ытык-мааны сахам дьоно дьоро киэһэннэн эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, Афанасий Иванович, эйигин тус бэйэҕин эмиэ эҕэрдэлиибит, ити ахтан аастыбыт, эн тоҕуһунаҕас 2002 сылга бу саха көрдөрүтэр хампаанньа президенынан үлэлээн тураҕын. Оччолорго дьэн 32 аастааххын. Дьэ, эдэр киһи дьэ бу хампаанньаны халайбытыҥ уонна бу бүгүн эн кэлэн олороҥҥун кыратык ол кэми ахтан санаан аастаргын, эн бу хампаанньаны халайа сылдьыбыт кэмҥэр араадьы дирекциятыгар туох үлэ-хамнас барбытай? Ол туһунан баһаалыста. Саас сааһынан кэпсиир буоллахха, ити эһиги ахтан аһарбыт биһиги телевидениебит, радиобыт халайааччылара мин ытыктыыр дьонум үлэлэрин хамнастарын ситимнээн, халҕаан үлэлээбитим диэн этиэххэ наада. Ол курдук ити Феодосий Семенович Донскойу, Секлетея Алексеевна Курчатованы, Дмитрий Ильич Пуховы, Семен Афанасьевич Протодьяконовы уонна тон атыттары кытта аҕа аастаах дьоммун кытта алтыспытым. Уонна икки үйэ алтыһыытыгар үлэлээбит дьоллоохпун диэн этиэххэ наада. Сүүрбэ үһүс үйэттэн сүүрбэ биирис үйэҕэ телевидение, радио бу икки үйэни алтыһыыларын тэрийии, ону оҥоруу, ол историятын барытын бу үллээн-хамсаан уонна салайан уонна хаамай сүрүнүн мин этиэхпин баҕарабын бу кэскилин уонна Саха Республикатын сайдыытын бу оттон духовнай идеологическай өттүн барытын көрөн-истэн оҥостубуппут, оҥорбуппут диэн этиэх тустаахпын. Ол иһин мин бу Федосий Семенович Донскойу да кытта, Секретаря Асеевна Курчатованы да кытта үлэлии кэлэн бараммын алтыһан, кэпсэтэн, сүбэлэтэн турабын диэн этиэхтээхпин. Ол уонна ол эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Мин радио үлэлии сылдьыбыт дириҥ билиилээх дьоннору кытта аҕа аастаахтары кытта алтыспытым. Оннук ол дьоллоохпун. Уонна икки үйэ алтыһыытыгар дойду ситимэ уларыйа уларыйыытын кэмигэр, тосту уларыйыытын кэмигэр биһиги үлэбит-хамнаспыт түбэспитэ диэн этиэххэ наада. Уонна Россия биһиги дойдубут бэйэтин суверенитетын уонна бэйэтин дьылҕатын оҥостор кэмнэрэ оччолорго хаҕаламмыттара диэн этиэххэ наада. Онон биһиги республикабыт бэйэтэ бастакы президеммит Михаил Ильич Николаев салайыытынан дьэ кэскили түстээн үлэтин-хамнаһын оҥороругар биһиги бу дьэ телевидение, радио оруолун толкуйдаан, өйдөөн тураммыт бу хаартыскаҕа көстөр ити 98 сыллаахха бу Михаил Ефимович 2000 сыллаахха ити көстөн ааһар ити барыта история. Онон оҥордохпут үлэлээтэхпит, хамсаатахпыт буоллаҕа дии. Онуттан уонна ити сибээс хайдыытын, уларыйыытын кэмэ диэн этиэххэ наада. Оччолорго холобур биһиэхэ Сэбиэскэй Союз саҕана оҥоһуллубут ити радиостанция үлэлии олорбут буоллаҕына, 2000 сыллар хаҕаланыыларыгар FM вещание күүскэ киирбитэ. Ол туһунан сибээс үлэһиттэрэ бэккэ диэн үчүгэйдик билэллэр, кэпсииллэр. Ол гынан баран мин бу радионы оҕо эрдэхпиттэн дьиэбэр истэ үөрэммит киһи хайдах бу радио оҥоһуллан кэлэрин, хайдах передачалар оҥоһуллалларын манна радио үлэ киирэн бараммын биирдэ билбитим, телевидениены, радионы. Онон буллаҕына сүрдээх түргэнник онно уларытыыны киллэрэргэ игин үлэ барбыта диэн этиэхим наада. Онуттан мин бу техническэй өттүгэр ылан көрөр буллахха радио уонна телевидение техническэй центра оччолорго Александр Ильич Борисов халайбыта. Олох бэйэм олох биир санаалааҕым, убайым. Кэриэтэки онуттан банна Андрей Иванович Ребров кэпсээтэ. Кини үлэлии олорбута, онон буллаҕына олорбуттара. Ол иһин кинилэри кытта алтыһан радио хайдах бу хака иһэрин барытын иһитиннэрэр уонна тарҕатар бу кыаҕын барытын биһиги кэскиллээх өттүн көрөн оҥорбуппут. Уонна бу радио уонна телевидение канала баар буолуута ол эрдэттэн сибээс тарҕаныытыттан толкуйданан уонна радио журналистар хайдах үлэлиэхтээхтэрин барытын хайдах эфиргэ тахсыахтаахтарын ырытыллан оҥоһуллубута диэн этиэххэ наада. Ол онно биһиги цифровой вещание киириибит уже хаҕаламмыта. Эптэ уонна булааны бастакы компьютердар, бастакы цифровой микрофоннар, цифровой диктофоннар игиннэр оччолорго киирбиттэрэ камералар, ол барыта хаҥа этэ. Эптэ ол курдук секретарь Сена Курчатова үлэлии олордоҕуна ити аҕыс сылларга эмиэ сүрдээх улахан уларыйыылар барбыттара. Ол онно эмиэ техническэй уларыйыылар буолбуттар. Онон итини кэпсээтэххэ сүрдээх элбэх. Уонна Тарас Лукич Тарасов диэн радио директорын Чурапчыттан ыҥыран киллэрэн манна Михаил Ефимович өйөөн кини быһаарыытынан радио директора буолбута. Онон саҥа сүүрээннэр, саҥа саҕахтар арыллыбыттара. Онон радио хайдыытыгар биһиги бу Россия каналын кытта бэйэбит эмиэ күүскэ үлэлээбиппит диэн этиэххэ наада. Дьэ, олус диэн бэттээххэй. Оттон дьэ хасырдаттан Афанасий Иванович күн бүгүн даҕаны араадьыйаны олох күннэтэ истэҕин сэргиигин. Оны эргэ дьэ биһиги истээччилэрбит хасырдаттан аһаареллээх истээччилэрбит олох араадьыйанан истэллэр. Итиэннэ оттон аан дойдуга кытта сыһыарыы нөҥүө истэллэр. Онон дьэ билигин Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин эһиги болҕомтоҕутугар Тэтим Саха радиотын эрэллээх тутаах истээччилэрэ биһиэхэ анаан бүгүҥҥү бу дьоро көмөтүгэр эҕэрдэлэрин устан ыыттылар, онон дьэ көрүөҕүҥ сэргиэҕиҥ. Бу сылга араадьыйа 95 сылынан араадьыйам үлэһиттэрин барыларын бу үөрүүлээх юбилейинэн эҕэрдэлээн туран бу араадьыйа уопсай политикатыгар кыттыһар биһиги саамай чугас журналистарбытын ол курдук араадьыйабыт урукку бастакы саҕаланыытыгар демократия уонна правовой государство саҥа кииритигэр улаханнык улахан өҥөлөөх Тарас Лукич Тарасов Тускул, ону ааһан биһи бүгүн күннээххэ күүстээх политикпыт Афанасий Иванович Ноев курдук дьоннор баар буоланнар бу араадьыйа кэлиҥҥи бириэмэҕэ күүскэ сайдыытыгар сүрүнкэн кылааттарын киллэрбиттэрин мин бу бүгүн күннээххэ араадьыйа 95 сылыгар сүрдээх ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. 5 сыл анараа өттүгэр араадьыйа 90 сылын туолбутугар мин бу кинилэргэ барыларыгар араадьыйа саҥара дьоҥҥо 18 киһи хаанабыл хоһоон суруйбутум. Ол онтуктарбын туһанаммын бурдук календарь оҥотторбутум. Уонна дьэ бу геяҕыт бары таптыыр геябыт бу Альбина Афанасьевнабыт манна бары бааллар. Бу буоллаҕына эмиэ араадьыйа бу 9 сыл буолбут эбит. Ампаартан бу динамига буолан бараммын сразу араадьаларбын санаабытым. Уруку кэммит ностальгия уонна оруомуну бу сэттэ чаас кэрдэһиттэр саҕалыыллар. Барыммын чаһы тыылаһан аҕалан баран манна буолбут туруоран кэбиспиппит. Уонна манна ыыппытым. Мин араадьаларбын наһаа таптыыбын. Баргытыгар үтүөнү араадьыйаҕа тупса турдун, тупсуоҕа даҕаны билигин оҕолорбутун, сиэннэрбитин сыһыара сатыыбыт төһө кыалларынан. Саха 95 сылынан саха сыллаах дьону бука барыларын ититик истиҥ эҕэрдэлиибит уонна чэгиэн доруобуйаны баҕарабын. Саха радиотын ити кэпсэтэбин звони гыналлар төлөпүөнүнэн. Дьон прямой эфири олус сөбүлүүр. Тобоҕаһана диэн сахалыы, бу сахалыы саҥа сатарыырын сайдарын туһугар бу радио үлэлиир буолла диэн. Онон араадьыйабыт өссө күүһүрэн, өссө тэтимирэн, өссө даҕаны өрө охсунан сахалар баарбытын биллэриэххэ наада. Дети курдук биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит санааларын истэн аастыбыт, Афанасий Иванович. Дьоттон эйиэхэ биһиги эмиэ махтанабыт. Уонуттан эн күн бүгүн төһө да бу министерствоҕа олдиһырыттаргын биһиги радиобытыгар биэриилэргин таһаараҕын, онон бэрт кылгастык биир-икки тоннан баҕаһанаҕын өссө төгүлэтэргэр. Дьэ, эрэллээх көрөөччүлэрбит ити санааларын эттилэр. Уонна эрэллээх көрөөччүлэрбит радионы, телевидение көрөн олороллор. Мен Семен Афанасьевич Протодьяконов, Иван Михайлович Андросов, Нина Прокопьевна Харитонова уонна тус бэйэм ааттыппыттан бу саха радиота хайда турдун, саха тыла сатары турдун, барыгытыгар дьолу-соргуну, чэгиэн буолууну баҕарабын. Махтал. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, онтон араадьыйаҕа аан бастакыннан дьэ дьон сэргэ уктаат даҕаны республикабытыгар туох сонун буолланый диэн бэттэн кэрэхсээн, күүтэн кэтэһэн олорор буолаллар. Дьэ маныаха биһиэхэ Ыалдьыттарбыт билигин кэпсиэхтэрэ. Маныаха оттон хас күн ахсын хассыар радиоҕа күн-дьыл туруга уонна хонуннартан саҕаланар. Онон истээччилэрбит күүтэр-кэтэһэр өрөспүүбүлүкэ хонуннарын бэлэмнээн таһаарар информационный сулууспа үлэһитэ. Ол курдук Якутия Үрбэтиот канал радио сонуннарыгар шеф-редактора, Саха Республикатын радио уонна телевидение туйгуна Жанна Иванова бүгүн биһиэхэ халдьыттыр үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн. Уонна Тэтим Саха радиотын эрэдээктэрэ, телевидение уонна радио туйгуна Зоя Михайловна Дьячковская. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Болохтор. Бырааһынньыгынан. Бырааһынньыгынан. Дьэ уонна биир бастакыннан республика олохтоохторугар, истээччилэргэ сонуннары суһаллык тиэрдэр сулууспа сонуннар буолаллар. Уонна бу хаамай дьэ суруналыыстарга улахан оскуола диэн буолар дии. Дьара Жаннаттан аҕалыахха. Урукку кэмнээҕи Мин кэлэрбэр 93 сыллаахыттан кэлбитим. 91-ге 93-ке хонуннарга кэлбитим. Онно миигин аан бастаан кабинетка, хонуннар кабинеттарыгар Вера Устиновна Максимова көрсүбүтэ. Кини буоллаҕына бастаан бээмин уонна Сергей Филиппов диэн уол биир кэмҥэ кэлбиппит. Ол онно кэлбиппитигэр чэ киирэн олорун диэн олох кытаанах оҕусту дьаһайан баран букатын туох үс хас эрэ киилэ уосан ыарахан баайы репортер туттарда ыйааһынан наһаа ыарахан уонна маны баттыгын маны баттыгын боччоо хуруйар диэтэ уонна чэ баран дьонну устун диэтэ ону биһиги ол репортербутун тутан бараммыт ханна барабытый диэтибит ону ханнык эмит тэрилтээ киирин уонна ону маны ыйыталаһын диэтэ ону дьэ биһи ыллыбыт даҕаны ол Сергейбинэн Сергейим уол буолан өйдөөтө хайдах курьер кассетнай репортер этэ семерка диэн онна бардыбыт Орджоникидзе уулусса устун түһэ турдубут сеп ону Бу ханнык эрэ, ону чэ ханнык эрэ өйдөөбөппүн гына ханнык эрэ тэрилтэ. Онно ойон киирдибит. Уонна халаяччы директор диэн хургу көрөн бараммыт, тоҥсуйан бараммыт ойон киирдибит. Сөп уонна ол киин хас ойда биһи раачаттан кэллибит диэтибит, интервью да кэллибит диэтибит. Ону соһуйда гына чэ кэлин олорун диэн олорто. Уонна тиийдибит даҕаны микрофоммутун хэрэйигэр анньан баран үлэҕитигэр туох ыарахаттар бааллар. Онтон киһибит соһуйда. Онтон оттон бастаан үлэм сүнньүнэн кэпсиим диэтэ. Онтон ыарахаттарга көһүөхпүт диэтэ. Бастакы опыт оннук Бастакы опыппыт оннук хаҕаламмыт. Онтон аҕаламмыт дьэ кыайбы хоппут дьоннор аҕаламмыт вирус синомнан тыа Мин үлэм бастаан оннук хаҕаламмыт көрдүө соҕустук. Киннээҕи кытары үлэлээбит дьоло дьон булааты. Биһиги саҕанаттан ити мен индибине бу кэпсээбит дьоннор ахтан аастылар. Ити Макар Баайыһап, Степан Дадаскинов, курдуктун элбэх инник туох дьоннор Христофор Ефремов баара, Светлана Бессонова, Николай Петров, Валентина, Валентина Прибыткина, Агафья Семеновна Птицына мен ордук олох самый истинник саныыбын. Аха, онуттан мин келербер бу оччолорго бэйдэр Альбина Тарабукина, Варвара Куличкина, Туяра, Туяра Филиппова кэнники кэлбитэ, Борис Гоголев иин буоламыча уосана динник наһаа үчүгэйдик үлэлээбит. Олус үчүгэй. Зоя Михайловна, дьаттан эйигин истиэххэ. Мин буллааны бастаан араадьыйаҕа тылбаасчытынан кэлбитим. Оччолорго итар тас материаллара диэн биэрии баар этэ. 10 мүнүүтэлээх аан дойду балаһыанньатын туһунан кэпсиир биэрии. Ону буллаҕына бэчээт дьиэтигэр телетайп баар этэ. Маннык элбэҕи элбэҕи бэчээттээн таһаарар били баар бутта. Ону биир хосконнук баар этэ. Онтон күҥҥэ китэ бараммын ол телетайп материалларын аҕалан 10 мүнүүтэҕэ перевод тылбаастыыр этим. Киэһэ таххар этэ 6 чаастан, ону буолла диктордар ааҕаллар этэ. Киэһээҥи сонно эмиэ диктордар ааҕаллар этэ дии. Ону күн аайы оннук гына тылбаастааммын оннук ааҕаллар этэ. Эти Дмитрий Избеков, Виктория Максимова, Афанасий Готовцев. Инниктэр бары ааҕаллар этэ. Мин нибинэ буоллаҕына тылбаасчытынан Николай Никифоров үлэлиир дибитэ аҕыйах кэмҥэ ол иннинэ буоллаҕына били Борисов Георгий Борисов үлэлээбит этэ. Мин бастакынан дьахтар тылбаасчыт буолан кэлбит. Олус үчүгэй. Ол үлэлиир хонуннар били үлэлиилэрин көрөр булаам дии. Бир хас олорор булаам. Онтон үс сыл үлэлээбитим, 4 сыл үлэлээн бараммын хонуннарга көспүтүм. Олин били үлэлиилэрин көрөн буоламмын, хайдах оҥороллорун ыйын көрөр Үлэ хаамытын билистэҕин. Отон Аны булланы куттанамын ыйыппаппын, аны бу кини билбэт эрээр үлэлиир диэхтэр диэммин. Бэйэм дьоннор хайдах гыналларын көрөбүн. Онон ону үтүктэммин оннук оҥорон иһэбин. Зоя Михайловна, белир қахас айыр жылгын бүлели хылжағын, саха көдүрөдер компания. Урумна 30 урумур 30 сыл. Наһаа үчүгэй. Эҕэрдэ. Ытыстыха уонна дьа урут даҕаны билгин даҕаны ди бу хонуннарга үлэлиир киһиэхэ сүрүн ирдэбил сорук туох турарый кинилэргэ? Оттон сонуннар диэн оттон куруук этэбин, кылгас, дьоҥҥу тиийимти, судургу тылынан уонна төһөлөөх да ыарахан уустук материалы киһи өйдүүр гына биэриэхтээххин диэн ордук тылбааска холобур хөп уонна тылы сыыһа халты туттар эмиэ онтон биһи куота хатыыбыт. Онон чэ үлэбит оннук баран иһэр. Зоя Михайловна Татьяна. Мин этиэм хонуҥҥу үлэлиир диэн олох олох үйүгэр сылдьаан. Туох тэрээһин буоларын, туох барытыгар онно эн дьаһалларга, күҥҥэ холобур эфирдир редактор олорон эрэ эфирин хомуйар, саҥарар буоллаҕына эфирдээбэт редактордар күнү быһа сонун хомуйабыт. Сүүрэбит күҥҥэ хастаҕаны тэрээһиҥҥэ сылдьабыт. Быыстапкатта хаалаан правительство мунньаҕар тиийэ илтимин мунньаҕар. Оннук. Оту күндүз тәшләрбит эһиги радиоға истер булуқтақа де бу Өрөспүүбүлүкэ бүттүүнэ Бүлүү улууһа эгиннен бир улустар тақаллар ди. Же олор кытта общественный корреспонденттери билген Зоя Михайловна сүрүннүү хыджар, олор тустарынан жеме этен ахтан астыргын. Кинер общественный корреспондент ботақтар кинер би филиаллар бут. Компания филиалларын үлэһиттере. Оны бу 10 сыл болла мен сонуннартан келбитим. Ол келем барамын ити улустарда филиаллар үлелерин арадияга сүрүннүүбүн. Оны ньуччалы тылынан ся республика диэн тахаллар, ньуччалы тыллаахтар, сахалы тыллаахтар булар республика бүттүүнэ диэн. Ото билигин үгүс тэрээһиннэр историческай хуолталаах тэрээһиннэр даҕаны ыытылла тураллар. Ону холобура бу биир нэдиэлэҕэ буоларга эһиги хайдах былааннанан билигин бу бүгүҥҥү үлэ хаамыытын эттэххэ. Мин да. Оттон биһиги үлэбит биһиги били Якутия хүрбэ түөт диэн телеканалы кытта холбоспуппут ити 2016 сыллаахха хэп. Онно информационнай службаларыттан бар телевидение уонна радио киинин холбоон кэбиспиттэр хэп. Ону үлэбит харсыа планеркаттан хагаланар. Каян да хаскунай планерка болар. Ол онно уже маннык былаан курдук барыта ыйыллар. Ханнык суолталаах улахан тэрээһиннэр хырдатыахтаахпыт хим бир барыта эрдеттен биллер. Оноттон ону кетээммит ол онно биэрин иһэбит. Дьонон айымлаахты күлэлэн хамнаан биирдилэхтэрбит эһиги сойбот ононнаргытын биһиги эрэллэ асташтарбит күннэтэ долгуя күүтэллэр. Онон өссө төгүлэҕэрдэлиибит бараһынньыгынан. Махтал эһигин эмиэ. Өссө да һитиһилэри баҕарабыт. Күндүс тээчтэрбит, онтон билигин салгы биһиги күндү көрөөччүлэрбит музыкальнай ҕардаах тохтуохпут. Ол курдук отто биһиги радиобыт бу режиссердэрэ, звук режиссердэрэ бу эстрада эйгэтигэр эмиэ кылааттара сүҥкэҥ. Ол курдук Михаил Эверестов аранжировкатыгар, Афанасий Ларионов тылларыгар, уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин артыыһа Анастасия Готовцева толорутугар Чараҥ вальса ырыаны истиэҕиҥ, баһаалыста тыстыһаны көрсүөххэйиҥ. Көмүс ыһыктанан күн манна саҕаланна, чараҥ кини солкотунан чарас чарас былапана күн кэлэн санабакка күннүр оонньуур буолуллара сайын манна күөх тунахха сана күрэр кеме бара телериһери сэбирдэхтэри тэҥҥэ тэҥҥэ эргидилэри чахчы дьикти чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэр телериһери сэбирдэхтэри тэҥҥэ тэҥҥэ эргидилэри чахчы дьикти чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэр. Күн лыҥкыр музыкатын күүтэн турбут харын хатын хайдах эрэ хамсан барда хатыҥ аргый наскылчыда доҕоччугум сүрэх үөрэр дууһам сырдан кэҥэн кэлэр тапталбытын тайар билэр чараҥ бүгүн вальстан эрэри телериһери сэбирдэхтэри тэҥҥэ тэҥҥэ эргидилэри чахчы дьикти чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэри телериһери сэбирдэхтэри тэҥҥэ тэҥҥэ эргидилэри Платонов аатынан Эстрада художественнай театрын итиэннэ Өссө төгүл үтүө киэһэнэн ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит, итин истээччилэрбит Саха радио таҥарбыты 95 сылыгар аналлаах бырааһынньыктааҕы пири салгыыбыт. Онно дьэ күндү көрөөччүлэрбит, Тэтим Саха радиотын уруу трубкаттан сөбүлээн, сэргээн истэр биһиги истээччилэрбит бу араадьыйа ис эйгэтигэр үлэлиир, дьону дьону сэргэни көрөн олус диэн астына дуоһуйа олорор буолуохтааххыт дии саныыбын. Билигин дьэ Биһиги өссө биир ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук дьэ биһиги тэтим Саха радиотын, Саха радиотын араас кэмнэргэ салайбыт, ытыктабылаах ыалдьыттарбытын бу студия көрсүөххэйин. 1998 сылтан 2013 сылгаларга диэри Саха национальнай көрдөрүү компаниятыгар араадьы дирекциятын салайааччыта, Саха Республикатын култууратын түүлээх үлэһитэ, Саха Республикатын радиотын уонна телевидениетын туйгуна Тарас Лукич Тарасов ытыстыһынан көрсүөххэйиҥ. 2013-2019 сылларга Саха национальнай көрдөрүү компаниятын араадьыйа дирекциятын директора, Саха Республикатын култууратын туйгуна Максим Викторович Березин. Дьэ, Тарас Лукич, кэпсиини ыйтан саҕалыахха. Ити биэриибит бастакы түһүмэҕэр Афанасий Иванович Ноев этэн ааста, 98 сылга кини бу компанияҕа үлэлии кэлэн баран, эйигин дьэ бу радио дирекциятын салайааччытын аныыр. Дьэ, оччоттон баччаҕа элбэх үлэ-хамнас бардаҕа. Үтүө толунанахтан аһар баһаалыста. 1998 сыллаахха мин ити ровно алтынньы 29 күнүгэр оччолдоҕу президеммит Михаил Ефимович Николаев ыҥыран бэйэтигэр приемнаабыта. Онно балтараа чааһы быһа тургутан көрбүтэ. Аамманнай төһө сүүһүлээххит диэбитэ. Онто төһө сылгылааххыт диэбитэ. Онто төһө тоттоотугутуй диэбитэ. Туохта араадьыйа чугаһа уол боппуруостар барыта. Ну туохха ыҥырбыт буоллаҕай диэмин хайдара үрдээх хэрэхэччийэ туттубутум. Ол гынан баран мин оччологоттон туохха администрация социальный вопростарга холбуйааччы этим. Нэһилиэктэрэ кэриэми постоянно отчуттуур этибит. Ол иһин сыыппара барыта төбөбөр баар. Ол иһин туох тэннигэ барытын эпиэттээбитим. Онтон ол балтараа чааспыт биир чааһа ааспытын кэнниттэн биирдэ эн саха радиотын туох тиһанныгыный диэбит. Онтон мин саха радиотын онон уһуктабын, онон утуйабын, онон элбэхтик истэбин диэбитим. Уонна оттон үчүгэй баайтык үлэлии олороллор гин диэбитим, ону дьэ Тыыннара хайдаҕый диэбитэ. Сахалыы тыын суох диэбитэ. Ну, чолого ити ровно туохтар үлэлии сылдьаллар этэ. Били Александр ким Рим кинилэр били русскоязычныйдар уолаттар салайаллар этэ короче. Инньэ гынан баланы били туохтары билдэр. Ол аата сахалыы эйгэни сахалыы тыыны киллэрэр. Сахалыы тыыны киллэрэргэ диэн. Онтон балаана дьэ ол кэпсэтии бүтүгэр мин эйигин Саха радиотын дириэктэринэн уонна вице-президенинэн аныыбын диэбит. Дьэ ол онтон ыла олордоҕум дии. Ол олорон бараммын кырдьык ааманай студия киирбитим. Студия киирэн бараммын кыдыра. Онтон ити радио домҥа онно буоллаҕына киирэн бараммын наһаа хомойбутум. Бу саха радиота билигин даҕаны олохтуга хуо эбит диэн. Истерия киирбэккэ олорор эбит. Бастакы сорук ити буолла дьэ. Онно буоллаҕына барыта ламповай передачи, ламповай студия эҥин этэ. Онон буоллаҕына мин эмиэ итинник туохтааммын төлөбүн саҕалаабытым. Уонна испэр санаабытым. Бу саха радиотын барытын аныгы технология көһөрөр киһи дии санаабытым канан баран онтугам миэнэ 13 сыл баран биирдэ каллыбыта. Барыта ыллын да кыйан оҥорбоккун, кыйан тиэрэ эргиппэккин. Онон буоллаҕына мин радио киирэн бараммын уонна биир туохпут диэн саамай туохпут Саха радиота 2005 сылга сабыллыбыта. Олох радио Россия иһигэр баар этибит. Ол радио Россияда биһини үүрбүттэрэ. Эһи таккыт диэбиттэрэ, биһиги бэйэбит радиобытын бэйэбит үлэлиибит диэбиттэрэ, биһи кинилэртэн бириэмэ ылан олорор этибит. Онтугут даҕаны 2 час быһылаах этэ. 2 час курдук эрэ ыла олорор этибит. Уонна буолла бэйэбит бириэмэбит суох этэ. Онтон лицензия диэн кэлбитэ, лицензия диэн кэлбитигэр лицензияны хайаан да ылаҕыт диэбиттэрэ. Көмүскүү бар. Ол ону көмүскүү соҕуруу көппүппүт. Мин буоллаҕына улаханнык уоппуска ылбакка айдыбытын. Афанасий Иванович бар болохта ол өргенере болу. Афанасий Иванович была мигин манна 5 жыл устата вице-президент боламын отпуска ыппат. Без выезда из города дири. Ора хайлах кыйгудды. Мен хаянда тыгар бар болабыт. Онны куддук, онон моллаганы Хаян да кине гыдда да бар болуктааппын иненин отпуска не билбекке хаддибытым. Харлампин Назарович келбитигер заявление хориям куттана куттана кииддим. Эми ыппата болу без выезда дире болу дейин. Оны кийин ката. Это барахинянар болнан дейден или ваттам бисте. Ты оны yürüme оны yürüdüm. О, же бу отпусканым. Анана туаққа демонстрация отпуска не вообще бербеттерете. Онтон мана Афанасий Иванович вообще то куаратта табакары беререте. Онтон жа Харлампий галлым. Дик онта тақсағыл болам бара. Дойдуба тиидим отпускалым диепен. Жону бөдүлөр агай. Онтон нөңө күнө болла. Телгеһем иһин оттон саҥалаатым охсон. Илибинен охсой жамын ортақына саҥаһым ыҥырда. Тараслыгы шейин тохан гыналла диэтти телефонга. Келдим. Харлампин Назарович тоқта кыгырбыт агай. Хасын кире оғыз өйін Москваға күтамын. Радион сабылдан эрет. Бай. Ты да хайтак боло ол туна токуй да болады. Окун оксо хаджа. А, окун оксо хаджа. Анта кайяппынай. Разы кийдим нүгү күнүгөр ара келбип. Бияка хаан дааны командировочный хуак болар edi. Хаан да билет суох болар edi. Ара командировочный бар болбут, билет ылыллыбыт. Барта беле. Ото көттөкпүт диye, на кимнин Кириллинин көпүппүт. Кириллин бихаманы көбүнөчүтэ. Ине Павел Николаевич Кириллинин, оны көпүппүт, онтуып боллаңына ката тиен бараммыт тугу да кынар бытын билбеппит. Ото үрдүбү жанда каяқпыты гытырка тиидибит, гытырка тиемеже кепсетен бадыбыт, онны же ағая конуңунан баар буп болу диеппер. Че мен үс ый болбутум. Онтон мен кеннебиттен Фанас, ким Кириллин өссөк калбыта. Оны биха ванна чологу департаментна атыбит, оны Людмила Васильевна Павлова диэн барте. Кини сыты хоту болан кепсеп битөссө. Онны баран, ол оны кепсетен меджеттан сен тоқтамын. Турулахан жа. Турулахаммыт сақабыт радиотын биреметин ұлбып. Лицензия ол. Онтон икки ый болан мана лицензия барып, лицензиялар битигер боллаанна туһунан эме туох. Онно биһиги туох эти маяк радиостанцияны табарам билсибитим. Онны кинерги бирге тақабыт тиеппи, ол дейин. Онтон бири Москвалар бары тете улахан Познерда, инна улахан дьоннор бары жюриге балдар. Ол ихинде биһи хайдак такынаммыт тугара ондокпунан лыһыкпыт тиэммит бу кеми жыбара оруду хайдиге. Оны эжик тием баран били тугар боллагына эжик тием баран тугар тиен Шөй байтык туон 5 минута берилдер. 5 минуттан ақтақына onun bitagın аны биһиги месте битигер 17 станция бар. 17 станция кыйдакына лагын хуакта хуак. Оны эжи кирәтин айкытта, эжи кирәтин айкытта разы тугу аам бар быптыгар рай жюрилар бытыстан бана. О, классический голос тетлер. Классический голос тетлер. Иннигенен баллаңына кайдар эмме тугара чкону букудук боллубут. Эдуард Юкуревич эме бар булан. Түбүгөр кыйбы кудук боллубут. Кыйын таксу кудук боллубут. Кыйын таксу кудук боллубут. Иннигенен түбүгөр кыйын сакара жети министрлер калды. Аны манна жоннорум болан бихи тасатыдыргыты бир гөлөрибит. Аны Александр Ильич болатты. Бир час па калды ден звони кынны маны. Жатараслыгыз бир час еген нахак сума манна бахасык бит деди. Келе ос деди. Оны келди бит, оны келем бараммыт, ол күхүнүгер тен сагалаан бу гупта сытыр бихини хүддән өйөбүтэ. Кас дехени неле пунайы фын передача турбу. Иннигенан сака эре барта истер бу. Маны herге онна же цифровизацияга хамай көһөргө улахан үле бар да дия. Цифровизация көрн ха устугете. Оны тием бараммыт бинаманна Радио России тиди. Радио России тием бараммын де. Эһиги цифровойка хайда көһөбүтэ диэн дигер хо биһан алагой голор бутти. О ки жектама боттан Радио России кирем барты керем көддүм ото былыргылы олар. Оны әттелер эһиги көһөм барангыр кайда көһөрү биһа бесен аврот мөлөһөрү диет. Олин бир бастакынан тоха кирбеппит. Бир бастакынан Россиядынан цифровизация бии кирбеппит. Онна болланын хал бак радиостанциялар республика кыйын көмүскәбекелер Татарстан, Башкортостан, оны сақайрары билгин бейбит туğuna радиолар. Оннағылар бары 30 минуте, сүрбе минуте таққалар оннан бітелдер. Ол еті бір емете көміскәб. Мақтанабы Тарас Лукичка, радиоға бир отой улахан секретарь. Максим Викторович Березини кытта кэпсэтиэххэйиҥ. Дьэ, оттон Максим Викторович, эн 2013 сыллаах Хараадьы дирекциятыгар директорынан анаммытыҥ. Дьэ, үлэлээбит сылларгын бу бүгүҥҥү долгутуулаах күҥҥэ эмиэ ахтан, ханаан, харахтаргар көрөн ааһарыҥ буолуо хайдаҕай? Наһаа үчүгэй кэмнэр диэн баҕарабын. Бэйэм да бэйэбин арыйарбар даҕаны, оннуттан бу Саха радиотын кытта коллективин кытта билсэн, кинилэр кытта тэҥҥэ үлэлээн, эн мин дэсиһэн, бастаан оттон биһиэхэ хорук турдаайы. То бастаан хайдах кэлбиппин дии буолахха хоннорго үлэһитам. Шеф-редактор этим. Онтон буоллаҕына ким Арай Иван Михайлович ыҥыран баран, кабинекка ыҥыран баран, дьэ эйигин туох бэйэм да соһуйдум. Ону тоҕоннук диэн анаабыттара диэн токуйдаата били Нина Прокопьевна үлэлиир буолаа дии. Картонова. Ону Нина Прокопьевна биһи главный редактор билэтэ, ну, сонуннарга. Ону буоллаа били мин массыына ылбытым оруобуна. Аха, ону массыынам буоллаҕына атын радиолар хаппат этэ. Маяк уонна туох Саха радиотын оннук быыһылаан киирэн онно истэр этэ. Истэбин истэбин онно истэммин били истибиппин кэлэммин кэпсиибин булаа дии. Нина Прокопьевна кэпсиибин. Маннык эбит, маннык эбит, биир радио тарый маннык буолар буолар, маннык хайаан биэриэх ханаада диэмин. Ханаабы маннык этэһэддьэмин. Ону истэн арааската хөбүлээбит буолахтаах. Араадьыйаҕа сыһыаннаах, чугас бэлиэтии көрдөҕө дии. Ону маягы олох хөбүлээн истэр этим. Тоҕо диэтэххэ били туох хаамай актуальный темалары олороннор үчүгэй үс ведущий олорон кэпсэтэллэр этэ. Онтон анаатылар, анааппар турда эппиэтинэс буолаа, долгуйуу бөҕөтө. Онуттан коллективи кытта билсэн киирэ бардыбыт. Онтон аны туран, то миэхэ хорук турбута. Радионы били эдэримситии диэн, уонна били арый тэтимнээх, арый маннык түргэн соҕус буоллун диэн хорук турардахтара дии. Ону отто хайаары дэсиэккэ бөҕөтүн оҥороммут, оҕо чааһын төптөрү аҕаламмыт, оҕолору билиин, билиин да бар быһалаах дии, яны ыытар дии. Прямой эфиргэ конкурс бөҕөтүн тэрийэн, эр хоһууну арыйан, онтон телевидение кытта хайыыбыт, холбуубут, синтез таххар. Ити тэтим чааһа диэн билигин. Тэтим чааһа буола сылдьар билигин. Ол тахсан дьэ бары это били аны радио тухтарбытын ото олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыр диэн били эрчимирдэн тэтимирдэн биэрээр эбит. Эрдэһиттэр эмиэ. Эрдэһиттэр баар буолаллар. Онтон буоллаҕына ол да буоллар иһин биһи урукку били традицияларбытын илдьэ сылдьар буолахпыт. Көбиэрилэрбитин иһин биир илдьэ сылдьабыт. Холобур. Оннуттан оннук хаҕалааммыт ана радио тоҕо бириэмийэлээх музыка музыкабыт иһин элбээбит аайданыбыт иһин музыкалаах музыкальный радио буолан баран национальный бириэмийэлээх буоллахпыт национальный радио буолан бараммыт саха радио диэн Дьэ билигин биһиги бет кылгас угуйукка тохтоон ааһыахпыт. Ол кэнниттэн ити музыкальный бириэмийэ туһунан салгыы кэпсэтиэхпит. Бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит санатабыт, эһиги Саха радиота саҥарбыта 95 сылыгар аналлаах бырааһынньыктааҕы пири Саха телевидениетигэр уонна Тэтим Саха радиотыгар истэ-көрө олороҕут. Санатабыт, биһиги радиобытын араас сылларга халайбыт, халайачтарбытын кытта студияҕа кэпсэтэ санаа таста олоробут. Өссө бидитүө кээһэнэн. Өссө төгүлүтүө кээһэнэн, дьэ, Максим Викторович, салгыы кэпсээн-ипсээн иһиэххэ. Оттон били үрдэл туһунан этэр буолуохта били Иван Михайлович махтаныаххына миин олох радиолар баран көрдүүр этэ. Москваннан, онон манан Дальний Востогунан сылдьан туох баар радиолар бартан почти көрбүтүм. Маяк, авторадио барыларын тиийэн көрөн, хайаан истэн. Онно оннук кэдьэҥи били хараан умайа сылдьар буолаа олох. Хаҥыл илиигэр бикки оргуйа сылдьан, онно олох идея оҕото киирэ турар, ону аҕалан манна дьэ дьоннорбор кэсии-кэсии маннык оҥоруоххараала, маннык оҥоруоххара кэнэс арый бытаан оҕосу диэн буоллар. Түргэтэн түргэтэн дьэ өйдөөннөр били кинилэр эмиэ көрүөхтэрин көрбөтөх буолахтар. Ол иһин кинилэргэ быһааран быһааран тиэрдэн дьэ өйдөөннөр онно дьэ үчүгэй баайы элбэх биэрии тахсыбыта ол курдук радиолар бары биэриилээхтэр аны э тухтахтар бириэмийэлээхтэр ол иһин үрдэл бириэмийэ оҥордохпут дии. Онтон ол синтезпытын хайыннараммыт наше время буоллаҕына туох тахсар этэ били тыыннаахтыы ырыаһыттар тахсан ыллыыллар этэ. Ону интернеккэ көрдөрөллөр буола. Ону биһи тоҕо биһи оннук гыммыппытый диэн тыыннаах дорҕоон диэн биэрии баар буолбута. Баар буолбута. Ону Ваня Тарасов кэлэн үчүгэй диэппитигэр давай диэммит. Марина Пермякованы кытта. Марина Пермякова им буоламмыт үчүгэй дик. Бартан оту үрдэлбит хаскалар бу көстө тураллар. Аан бастакы үрдэл бу. Саха циркэтигэр буолбут. Түгэнин туһунан салайааччылар бутер мактаныахпын баҕарабын. Өйөбүттерин оннуттан ол кэмҥэ били FM-мит быста-быста кэлэр этибит. Оннукпут наһаа удобунай хуоҕата дьоннор били арахсан бараннар холбоммоттор булай. Онтон буллаана кэлин буоллаҕына 11 час кыл буолбута тохтообокко хасыр онно үөрбүппүт би халааччылыбыт Росаннар онно Александр Ильич өйөн Уонна бу же хор бар этэ вот Максим. Аха, уонна Иван Михайлович эмиэ хордаҕанан ансамбл тэлбиппит. Бачча бу барта үксэ радио үлэһиттэр буоллаҕа. Үчүгэй бачча куоластар олох хардах мээнэ сылдьыахтара диэммит. Ансамбл тэрийэммит үчүгэй ба гастролларга сылдьыбыппыт. Радио күннэрин улуустарынан тэрийбиппит. Бары туох баар Бүлүү бөлөх улуустарын, Илин эҥэр улуустарын бартын кэрийэн, онно үчүгэй бай концерттары көрдөрөн, дьон боо хөҕөн, Эдуард урдугуллыырын истэннэр, үөрэннэр, көтөннөр олох бары звезда болан кэлбиттэр дьаҕанар. Дьинник сылын ахсын бу араадьы бэйэтэ халаайаччылардаах, туспа буочардаах буоллаа дии. Онто Тарас Лукич бу 2 тыһыынча аан бастакытын дьэ Азия оонньууларын эпииргэ таһааран. Дьэ 2 тыһыынчаларга бу Азия оонньуулара диэн бутадда буолбута 94 сыллаах. Мин Орионҥа дьэрбэ Ориентта киирэн кыттыбыппыт көрбүппүт. Онтон манна 2 тыһыынчаларга манна буолбутугар манна баар этим. Онно бараммыт онно баран көрбүтүм. Онно баллаанаттан мин саамай уол тугум диэн туо этэ. Бу бэйэтэ радиорубка диэн тугар баар этэ былааныгар, стадион былааныгар. Онтон радиорубка диэн хайаан да бар буолуохтаах эбит диэммит бу радиорубканы биһиги бэйэбит ылбыппыт били Туймаадаҕа баара, стадиоҥҥа баара. Ону ыламмыт оҥороммут бэйэбит студия туруораммыт онно олоҕу үлэлиир гына оҥорбуппут. Онтон кэлэр туохтарга били көспүтэ дии улуустарынан. Ол көһөрүгэр диэн толох туруорсан тураммыт хайаан да радиорубка баар буолуохтаах диэммит. Ону туруорсубуппут уонна радиорубканы онно проекка киллэттэрбиппит. Инньэ гынан дальше биһиги улуустарга барарбытыгар хайаан да радиорубкалаах этибит. Онно киирэммит бэйэбит олорор этибит, ол гынан баран онно мэһэйдээччилэрбит элбэхтэр этэ, милициялар кэлэллэр этэ, демонстрация президента киирэллэр этэ, били бэлэм дьиэ буоллаҕа. Ону балар биһи манна туох киириэ уохтаах, туора киһи киириэ уохтаах диэмэ, конечно, ол студия буоллаҕа дии, ону киллэрбэт этибит, анараа биир өтүө киирэллэр этэ. Онон балача ким Иван Михайлович Андросов кэмигэр ити сүрдээх элбэх тутуу барбыта. Ол тутууларга бараларыгар радиорубкалаах этэ. Онтон кэнники буоллаҕына телевидениелэр киэннэригэр буоллаҕына били телевидениелэр үөһэ тахсан тураллар этэ манна туох диэ крыша үрдүгэр. Били хабаары барытын. Онно буоллаҕына көҥүллэммэт этэ. Били үнтү түһүүлээннээх буолар этэ. Ол иһин буолла кэнники эмиэ кэнники проекторга эмиэ киллэттэрбиппит. Киллэттэрэн олоннук. Уонна бу Иван Михайлович кэмигэр биһиги күннэри ыытар буолбуппут. Именно бу улуустарга НВК күннэрэ диэн. Бу манна оллаана кэрийэ сылдьаммыт элбэх улууска сылдьыппыт. Бу манна сылдьарбытыгар кырдьык даҕаны элбэх улуустары кэрийэммит. Үрдээх элбэх кырдьык этэ бу ким Максим этэрин курдук элбэх сире сиригэ өсөр буолар. Истээччибити кытта көрөөччүлэрбити кытта. Онно вопрос боҕото буолар, улаҕатын буолар. Дьон бэйэтин баҕа санаатын этэр. Баҕата санаалара, оны санаа састыгыта барар этэ. Ону кинилэр туох туохтаахтарын бартын этэллэр этэ, биһиэхэ баҕа санаалаахтарын, ону биһи киллэрэ сатыыр этибит. Оны Иван, Иван Михайлович инник сайды барбыта. Оны Иван Михайлович кэмигэр биһиги радио студия тутуллубута. Радио студия сыппара 2011 сыллаахха 11 чыгылаҕа 11 чааска барыта 11 да 11 диэн специально Иван Михайлович туруохсан туран ол күҥҥэ аһыллыбыппыт. Уонна Тарас Лукич ол сылларга Сэбиэскэй Союз геройа Николай Алексеевич Кондаков аатыгар эмиэ Ити сылларга улахан хамсааннар буолбуттара. Мин өссө 1999 сыллаахха туоха бараайдыбыт Дьөккөҥҥө, Бүлүүгэ. Бүлүүгэ тиийэммит Николай Алексеевич Кондаков төрөөбүт сиригэр бараммыт сэргэ туруллубуппут. Онтон кэлэн бараммыт кэнники бу Дьөккөҥҥө бэйэтигэр школаҕа музей аспыппыт. Николай Алексеевич Кондаковка. Онтон кэнники өссө сайдаммыт бу Иван Михайлович Тростутунан маны сквер диэн буолбута. Сквер. Онтон ити памятнигын оҥотторута үрдэ эрэйдэ ата тоҕо диир туохха оҥотторбуппут Чоччосов Николай Чоччосов диэн архитектор барбыт. Ол кинини кытта акаастааммыт туохха оҥотторбуппут Улан Үдэҕэ. Оннуга. Уона дьол скверге. Онну хайаан даҕаны ити Улан Үдэҕэ оҥоһуллубута кини ити барыта бронза буолуохтаах. Именно бронза ценнай биһиги киһибит герой. Онон хайаан да үйэлэргэ бардын диэн онно бронзаны оҥотторбут. Дьэ, ол сквергэ сыллата. Сыллата бу ким премията туттарылар буолбута. Иннигинэн була биһиги баар суох киһибитин оттон Советский Союз геройун, радио директорын, радио үлэһитин үйэтитэ ийэ элбэхтик үлэлэспит. Оннука. Биһиги оттон Иван Михайлович Андросов эҕэрдэтин ыыппыта, оны дьэ кини бу ол сылга үлэлээбит хаарыскаларын көрөн олороммут дэ кини эҕэрдэтин эһиэхэ ааҕан тиэрдэрбин көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү үбүлүөй сүрүнэ 95 сыл устата норуоту биир санааҕа, биир дьылҕаҕа, биир өйгө-санааҕа түмэ сылдьар, эдэр эмэн күннээҕи сонуну истэр, билэр, сэҥээрэр доҕоро Саха араадьыйата уонна кини быы-быдьыкаан винтиктэрэ сахалыы куттаах, сахалыы сайаҕас санаалаах хас биирдиилэрэ хатыламмат куоластаах, хатыламмат тыыннаах, хатыламмат талааннаах араадьыйа журналистар бүгүн кинилэр уот иннигэр тахсыахтаахтар. Кинилэр ааттара, кинилэр чуор куоластара дорҕоонноохтук иһиллиэхтээх, дорҕоонноохтук ааттаныахтын. Бүгүн кинилэр норуот билиниитин ылбыт убаастабыллаах бэтэрээннэрбит Лира Петровна Белолюбская, Иннокентий Слепцов, Николай Иванович Максимов, Кондуков атынан госпремия лауреаттара Валентина Дмитриевна Петрова, Альбина Тарабукина, Эдуард Егорович Рудых, Тарасов Тарас Лукич, Анна Николаевна Пудова, Валентина Атласова, Антонина Новгородова, Люция Сафонова, Марина Пермякова, Гаврил Неустроев, Георгий Белоусов, Георгий Матвеев, Гея Буртахова, Индира, уонна да атыттар ааттара дорҕоонноохтук ааттаннын. Радио иһиллэр уонна көстүбэт үлэһиттэригэр уруй, айхал! Бэйэм кэммэр Саха радиотын салайбыт Тарас Лукич Тарасовка, Максим Викторович Березиҥҥа махталым улахан. Радио архыыба бу туохха да бэриллибэт саха норуотун көмүс фондатын барыбыт баайа буолар. Билигин да Саха радиота үүнэ-сайда турдун, норуоту түмэр дьикти дьоҕурун бүтэрбэтин, үлэһиттэргэ туйгун доруобуйаны, чэгиэн туругу баҕарабын. Таатта баайаҕатыттан Саха көрдөрөр компания 2087 сылларга президенэ Иван Михайлович Андросов эҕэрдэтин дорҕоонноохтук ааҕан тиэртибит уонна Иван Михайлович кэмиэ эҕэрдэбитин махталбытын тиэрдэбит. Ытыс тыаһа баһаалыста. Чэрэ билигин уонна кэпсэтиибитин, бу түһүмэхпитин түмүктээн тураммыт биһиги Аскалон Хэмэнэп толорутугар ылбаҕай ырыаны истиэҕиҥ. Биһиги биридэлэхпит эдэр талааннаах ырыаһыт ыытааччы Аскалон Семенов. Үрдүбүнэн кыһалҕата суох былыттар дойдум диэки уста турдулар ахтылҕаммын күөдьүтэн тула бары тымныы тыал иһирэр төһө даҕаны тэйэ сырыттарбын төннөн кэлиэм эйиэхэҕэ сахам сиригэр харахтарбын симитэхпинэ субу көстөн кэлэр төрөөбүт дойдум суохтуур эбиппин кэй салгынын хатыламмат кэрэ айылҕаҕын. Эйэхэҕэ сахам сиригэр Төһө тэйэ сырыттарбын Төннөн кэлиэм Эйэхэҕэ сахам сиригэр Төннөн кэлиэм сахам сиригэр. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биэрибит түмүктэммэт, билигин бэт тылга сугуй кэнниттэн кэлэр түһүмэххэ биһиги биир идэлээхтэрбит Гея Буртахова, Георгий Матвеев бырааһынньыктааҕы пири салгыы ыытыахтара. Онон Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, уонна оттон салгыы араадьыйабыт хасыҥылаах буолуохтун.